Аиԥылара аарту афилологиатә факультет адекан Баҭал Ҳагәышь иҳәеит аамҭа ԥхьаҟа ишцо, абызшәа аиқәырхареи аҿиареи рзы атехнологиа ҿыцқәа шыҟалаз. Иахьа Баграт Шьынқәба ихьыӡ зху афонд иҳаднагало апроект ҿыц ҳбызшәа аиқәырхара иацхыраауеит, уи азы зегьы ҳаидгылароуп, иҳәеит иара. Баграт Шьынқәба ихьыӡ зху аԥсуа бызшәа аҿиара ҳагәыҳалалратә фонд аиҳабы Леуан Миқаа иҳәеит, иахьа ҳхатәы бызшәа аҿиаразы алшара бзиақәа шыҟоу. Аду инаиркны ахәыҷы иҟынӡа аҭелқәа ахархәара азыруеит. Аамҭа иаҳнарбоит иԥсабаратәым аинтеллект адунеи зегьы рҿы аларҵәара шаиуаз, аха ҳара ҳхықәкы, аԥсуа бызшәагьы убри иԥсабаратәым аинтеллект ахархәарала ицәажәо аҟаҵара ауп. Уи азы ҳаицхырааны аус ҳуроуп, анаҩс ауп алыҵшәақәагьы аныҟало, иҳәеит Миқаа. Иахьа астатистика уахәаԥшуазар, зхы иазырхәо ауааԥсыра есыҽны ацлара иаҿуп. Уи адагьы уажә иаҳҳәап, аԥсҭазаарақәа ахырхарҭақәа зегьы рҟны, аекономикаҿоума, зехьынџьара рхы иадырхәоит. Ҳара абыржәы еиҳарак иаҳҭаху, иԥсабаратәым интеллект аҟны ахәҭак ҟаҳҵахьеит. Уи аԥсуа бызшәа атекстқәа адыруеит шьҭа, аиҭагара азыҳәан иалшоит, аха аҩбатәи ахәҭа уи абжьы ахаҵара. Аԥсуа бызшәа ацифратә дунеи ахь анагара хықәкыс иҟаҵаны ҳалагеит ари апроект ҿыц, иҳәеит Леуан Лагәлаа. Иара иажәақәа рыла, иԥсабаратәым аинтеллект аԥсышәала ахархәара ҳзаҭар, уи ҳбызшәа аиқәырхаразы шьаҿа духоит, иҳәеит иара. Иҟоуп еиуеиԥшым амҩақәа абызшәа арҿиаразы. Ҳара иара афонд ахьӡ ҳаназхәыцуазгьы, 7 шықәса, 8 шықәса раԥхьа иаҳҭахӡамызт абри аиқәырхара, абри еиқәырханы џьара ишьҭоуҵо акакәны иҟаӡам абызшәа, абызшәа арҿиара. Убри азы ҳара астратегиатә мҩа ҳәа иалаҳхуа, ҳара ҳгәаныла ус иҟоуп ҳгәаанагара, ацифратә дунеи ахь анагара аԥсуа бызшәа. Убри астратегиатә мҩа алхра шыҟалаз иахьа ҳалацәажәоит, нас маҷк ҳалацәажәоит ҳгәы иҭоу апроектқәа, агәыԥқәа анеиҿаҳкаалак ашьҭахь иҵегь инарҵауланы ҳахцәажәоит. Ари апроект аӡыргараҿы иазааҭгылан уи аусушьа, иахьа иҟаҵо, иҟарҵараны иҟоу ртәы. Леуан Миқаа иҳәеит, иахьа иԥсабаратәым аинтеллект аԥсышәала арцәажәаразы 2000 инареиҳаны абыжьқәа шаҭаху, ахәыҷы, аду, абырг еилых ҟамҵакәа, абыжьқәеи адиалектқәеи шаҟа ирацәоу аҟара алыҵшәа бзиагьы аанашьҭуеит, уи азы иаҳҭахуп аидгылареи аицхыраареи ҳәа азгәеиҭеит иара. Аҿар ҳҭахуп инеины ибжьы анызҵо. Иаҳҳәап, ииашамкәа даԥхьеит, ма ииашамкәа акцент ҟаиҵеит, ма ҽакума, убырҭ ибзиоу ааныжьны игәазҭо, убырҭ аредакторцәа ҳҭахуп. Убри зегьы ахархәара аныҟалалак, убысҟан иара ахаҭабзиара бзианы ианыҟалалак, ус, уи ашьҭахьоуп абри асистемақәа ианрыдыркыло. Иԥсабаратәым аинтеллект аԥсышәала арцәажәаразы апроект аӡыргара иалахәыз ирҳәеит ари шус бзиоу. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет адекан иазгәеиҭеит, рыцхыраара ахьырҭаххо ишрыдгылаҩцәоу. Аредакциа азура, абыжьқәа рҭаҩра џьаргьы ҳхы ԥхьаҳкуам, избанзар ус дууп, иҳәеит иара. Ҳаиқәшаҳаҭны иҟаҳҵап сгәы иаанагоит, Олег Алексеевичгьы дҳадгылоит, араҟа ҳарҭ иаҳзеиԥшу проектуп, иаҳзеиԥшу зысҳәо, аԥсуа жәлар аиқәырхагас иҳамоу аԥхьа игылоу иреиуоуп ари апроект, абри апроектқәа реиԥш ирацәаны аныҟәгарақәа иҟаҳҵаша рацәаны иҟоуп, аха абри ҳазлардыруа егьырҭ амилаҭқәа, амилаҭ проект ҳәа иҟаҵаны. Аиԥылара иалахәыз апроект гәахәара дула ирыдыркылеит. Саԥсыуоуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо дарбанзаалакгьы, абызшәа аҿиара гәыҵхас измоу зегьы абри азҵаара иадгылар ахәҭоуп. Ган рацәала уи ацхыраашьа амҩақәа шәара апроект хацзыркыз идшәырбозар акәхап, дасу дахәар ахьыҟало, ацхыраара ҟаиҵар ахьыҟало. Хәыҷи-дуи зегьы абри азҵаараҿы адгылара ҟарҵар ахәҭоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ҳаԥсуа бызшәа ҳаԥхьаҟа акырӡа арҿиара аиоурц азы апроект аларҵәара алҳаршароуп, макьана иҟаҵатәу рацәоуп, аха ҳаидгылара иабзоураны уи алыршахап, рҳәон апроект авторцәа. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.